لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبع هديه إلى يوم تشخص فيه الأبصار، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. Nga kirinyi musulmi mbara wo xebu musulmiya xebuira Guinée xame wo nafala wo binna langi be. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wonga kirinyi nara Yusuf Muhammad Ba Kamara in gama Kamaru Zaman nana nagi émission kunyira wombara kilima kungbende nan soto wo malonila kɔɲɛma rabbi abara fa benu a wuyaxira wo man bɛlɛxɛ sa xa tana mayi biyasi a xa fa fende yaba won boro bɛ won xa tayixi naxan ma Laginɛ kui yi waxati wo naxan xili falama al amnu wal istiqrar huma ni'matani ghaliyatani la masila lahuma fi lhayah ba'da tawhidillahi azza wa jalla. To wona wayen fe bankide nan ma bankide naxan tilin naxan sari xoroxo naxan lamma a xa sebe xɛma yera naxan xili falaxi bɔɲɛ sa ano mara xare mixi ira xara i sabatide i man bɔɲɛ sa fan sɔtɔna see firin nan na nera nixi sari xoroxo a misali muna a sari muna prix mama tawhidu dangi xanbi ige xanba kulonde ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah semuna sono naxan dangi boɲe sa ano mara xarera tawhidu dangi xanbi bayina me sali gifirin nan nana ina me sun gifirin nan nana ina me higi gifirin nan nana ina me jaka gifirin nan nana i xa siga école gifirin nan nana i xa bangaya géré i yete kanna gifirin nan nana i xa xameta soto gifirin nan nana. To wo makkilima Sheikh Abdul Jalil Silla naxan findi imamura Dabondi 1 nana na wo ñira be to Sheikh Abdul Jalil Silla wo bira kulo imamu naxara funi kinara mais naxan xoyixi la paix sofera axa boxima axa ɲamanema a benan kolon alo won birin to be kolonge mba wo ñigiyana na xoya biribiri nan mato axano na boye sa ano xaxili sa axano na sopira bide won be axa do mandira goro won ma ala xan la won ma. Sheikh Abdul Jalil Silla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya sheikhana al-mubajjal. Sheikh Abdul Jalil. Naam. Mun sene xa côté to. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah نبينا وقدوتنا ومنقذنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحابته الكرام البررة المباركة وعلى سائر النبيين وآل كل ثم أما بعد. ومبرا الله تعالى تنتو سندنا مارا ولسارة أنو أول فانكلو نرابة. نعم. وما يندون سطما وانتن نخي نايا نخي بلوون يارا فوري نيفا ما يندون سطو نخي فان بلمو ون فان kambi ne fan ma yondon soto mo fo teku mo bara sitoy na xambi o mu fama dugundide na masenye kuyi fo wonga ma xori nye kun singe yabi ibara na xan sa woma. Namu. Na xan findixi anan sona nan se findixi matu sambasira. Namu. Ñamaye be. Namu. N karamoxoye be. Ma furiye be. Namu. Ma boxi die be. Iyo. Ma boxi mange be. Namu. Anu ma boxi soriye be. Namu. Nanan findixi al amnu wal istiqrar. Alo ina xam baraka tumba tulumatinu wo matoma fanyi be. Ala xa baraka gbegbe saisi, ala xa moxo ya buti xira. Mujahidan e naxan naba fe diine mali fe kui. Na kui nen sefalaxa al amn, nanan findixi boɲe ma doxo, boɲe sa xaxili ra xere, konto fili bay ma few. Wal istiqrar, alo ina xam masen ya itana xey ito lambañinen to dabon dine wonto laginene wonto konakirina ne xey to kankan ne xey dabola ne xey futa ne xey fore kankan iden na xey ala na xan sugande ko loxone xa na xa findi xa maskatu rasira i bari de na ta i xara xara menni i boñe xa doxona enama findi bagen bagen lara loxonde fin karu xuy ira kelxi xolima ima kuyin ximini siga i gira yire hali mu wax kelife mais fuy siga loxonde na xali i dina xam bari i gine na xam fen i mutantan me xilima i ne muyima e lu banke i xuñi kata na nan mali istiqrar na tana nan gal istiqrar. Sabati. Sabati iden naxa ira xarana i sabatina boñe sakuy xaxili doxe koy. Na wo moto wala na. Mbay côté ra fulun, Cheikh Abdjalil. Naam. E ka kankan gbe so ayira. Wonamane al amnu ضرورة للحياة كالطعام والشراب. الله أكبر. فلا راحة لنا ولا هدوء ولا اطمئنان ولا اطمئنان أو استقرار بدون أمن وسلام واستقرار. الله أكبر. وما لولي نخي ومبه ونكرمه ونفن لوني تونغو من خي مكه نندي نان لانخي ما الله isi barkan go ba maniera aboye safindiki sinan na fotiku a sotone. Obligatoire. Fotiku obligatoire alo na babiri nan mema obligatoire nan boye sa tanka fera fo a sotone teku. Allahu akbar. Alo teku toara obligatoire toara fo mi xa dege xa don xa yemi. Iyo. He kono itan naxan yati moxoranaki imu no ma balo de xi kiren firi imi imu yemi imu dege e xa kulo aman na kine imu no ma balo de yibo xi tam man fari hali boy safa muna no maraxare. Allahu akbar. Nan naki huma don senu yemi ni kiren anun al amn wal istiqrar na fansa kiren panye kiren ko na firinye e luxu ne alo moto pine firinyi e mun yere me boro xambe. Nan naki taw amani. Gule nera. Naam. Taw aman nera. Naam. Nana ke tamu yara me boro xambe mi khimu no mi dege de lu gak ben ji fanye na yi kona fali boye sana tama e boye sa tariana tama finkari bulama rebeli barso o bara yayi so sinyo ko ya guerre civile barbare nanu rabba énergie glacée e mati de toma e ma yamu no ma me bango fanyine yi. Bango fanyi. Climatisé. Climatisé ima kulo. Woto ne yi. Woto yi gise fanyi. Gise fanyi. Kono ustaz e lu mane na kui kuye framima. Allahu akbar. Dan gimi khira. Naxa saka banga di naxa kui. saka banga di kui. Mais a boye sa. A boye sa muna. Naam. Nana tu na wombe a boye sa muna salade naxa ɲoxun toxo sube naxa ɲoxun xoni sube nu si sube naxa ɲoxun. Dangi. Boye sa tariya niyama ne. Na xone ina konna. To a xone konna ina to alo ma to. Kinini la afindi. Wallahi afindi kinini, afindi popara yi. Afindi popara, afindi kinini ne yi. Allahu akbar. Boye sa tariya na bere ino mane sade iye gine ma kuyin khisaxi i setima ima kulu xaxamena ra gine na. Allahu akbar. A nga di bari nga gine fe nga madira mini nga kulu ngiti nga iraba nga saga salde nga isande ngana ta tonto min ki dalatu kulli sha'ab. Naam. Population birin nan ka se lo khina amnura boyen satanna. Mi kirin be ma. Yuqi akhadahu aynama ra'a aw wajad mi khiba gamma tamane ina tudin ga idutoma alko khafa. Anna wajada. Yuqi. Fa huwa haqqun lahu. Na kinara ato dede ayuna agbinara. Ma fana atumma man mane dede. Ha ina sekili atan lugu ne boye sa anun khakhli sa bo kuy kuy a lugu na lu ne sa fonctionnaire se refi 3 millions salaire na ga enveloppe kuy atan yoga ma duma na kan goro ma yuba lanke kana yuba fatalara ma kulunga fa rago rafu tabara tamatu asiga hapon abel kama bomba mu inan togo afa bilim fa ya rage ma won fa sabra khito. Est ce que ana fala manan? Amana mi na wadan de goye won petit na so yira na wala mai. Amana so yira. Dutum mama ne. Allahu akbar. Mbalagine kabirin ka kulun, que ça soit musulman ou chrétien, ifindi musulman ou chrétien nira, ifindi furira, ifindi dumedira, ifindi kamera, ifindi guinera, ifindi civil, ifindi sorira, ifindi mangera, ifindi mangatarira, opposition, birin kirin kirin maga se lohi nanna. Bonye sa tanna e mara khare. Mara khare anu mara khare ina ita ntu den na kai bagam mama ne idu to amma in mi ka fimma men na fo ha ya kai da kasho ila. Namu. Fo birnin kai tan. Nonde. Nana to hadisu na fa hala fa inda hadisu da'if ra walakin al amal bihi fi hadhihi al ahwal wallahi jaiz wanna ala hali na kan kuyi hadis na lolli ina fa ina da'if ma lolli tin istimal wa ngana wali rabadi bil ahadith al da'ifa di hadis la kan fun ghira. To ga sala fasari fan. Hala fasari fan amman bonyira tema bonye modoko num bonye sana mafera afala fe a bori inama akhanu fi bori khanu fi bori ga heri khanu. Hubbul watan. Hubbul watani min al iman abori ma khanu fi a bonye sara fayma bori di bonye sara fayma bori ga development na fayma bori ga yerma sigere fayma ina khanu fi nan ana alimaniya dokon dinara. Kafi ka bori mura fema bori di mura fema bori boye sa mura fema. Abar lo lo ga limaniya. Limaniya mo ya limaniya no mi riba fi kafiri. Maintenant ina na to hadis ina ga da'if kon his ga hadis nan na hadis la kan fun qinara nan na ka hadis saka ma. A mutungu na. A mutungu na mi. Na fasari tan. Kana fasari tan na ga masengi ama ga ko ki fain don di na ku di parce que umbara kulun ne men nake hali wonga siga salde wonga sun wonga siga hi wonga umadira mini boyen sa nan na ha boyen sa muna bohima ala kana batu nun limani wali nan dun tuna anira nagi ha boyen sa muna ni muraba baratu hi siga ha irin de fama ne hadis tungule e ke ma wali de bara ba ummu wal khade ummu hi sambak na kanna ande nan na bara fa fi rihabil amn wa dhil وظله يأمن الناس على أموالهم ومحارمهم ويسيرون ليلا ونهارا لا يخشون إلا الله سبحانه الله. وفي رهاب الأمن وظله أيضا تعم الطمأنينة النفوس ويسودها الهدوء وترفرف عليها السعادة وتؤدى الواجبات من غير خوف. الله أكبر. هنا غير ومبا وما أو من قالوا جيبوا يسا أنيني بو بويسا حالو بخي كوي a findima wo be nini nan na nini bumma a birin nan boye mo dogo ma e na fuli khafira na ful kanyi boye bar mo dogo les grands opérateurs économiques, les grands affaires d'État anu ma banque centrale anu na fu banque privée a birin kirin kirin ma wo mali de commerce tel que Madina nana mani ane birin kirin kirin ma na fuli nan toro wal mananage a boye sa nan ne be nini re yo. Te fi na fuli kha circuler eyo nyama tagi sesi mun gaba fo khasali fumaya mufa boye sa na fo hali boye sa nini wokun na temu alo na Orange Money bien ariba mo me garawali amuro bara wali de a boye sa muna e birin na fulira wal ma boye sa na mbumma nana nake hali opérateur humbe ne sana afarma iyo ina boye sa to bokima non fade les grands investisseurs ah e boye sa to ifa ke mo boye sa to e mufama ene mo bohila hala matoya inna gambiri mo na a 10 ans presque o mamange ano ka gouvernement won yigi na kan sayma won qayin brak na kan won ke to kirana kan na won na won me to na ke avra boye sa won a développement kira développement kira mais e man ni ma yohon kinde de pa ma golo ko kibanya haya boye sa fa mufirama. Allahu akbar. Boye sa fa mufiama ha boye sa mufiama mi khiye musu sama nyamana gbati heri ni khiye lamme ka fa wal bore yasu womma won bin ka kobri soto fe boye soto ni muno mo fade gayan ne muno marabade na ko grafer man no ana kine handu boye sa lu bokhi kuyi afindi mana ni rabbirin kun nyere la na ha nyere mana ke kel kartin de siga fe kartin de ko yan yasiruna nyere mana haisu ma sha'u dede kene sigana bila khawfin ga huyuma ma gardiyo ma fawar i ga gina tufan yiran yere i ga de kele fa de modriya mfa ne ha gbesi ya konde bun na moto taxi na ga mo ne siga fe min de na ana mo woni min nan siga fe bambe to birine ana won kan kai kan na hu na di nan fera yo imam parce ni na kan na won kumma ngam manga yere na kan kuyi abara minasi entre parenthèses. Naam. Imam Jalil. Naam. Yo ina kilma ko yin fa fi rabbi ifan fama isan yinan na alon fama. Fama isan yinan na. Allahu akbar. Parce que bokku yu bokku. Mi kini ki mana ko tan kabe yailan. E birin babai. Bɔxi xanuntenye naxa sɔɔri nan bɔxi xanu dangi mixi birin na imamu nan bɔxi xanu salali mami diinɛ laye nan bɔxi xanu dangi fe ne birin na sɔɔri famane nan Allahu akbar. Kono ena ma to bɔxi fan yire birin mixi sigama nɛmure tanan ma. Imamu ye. Imamu ye. Amma itan do a fala fi ifan fa mai sayi nan na alwala fan fa makina. Kadhalika ana Naam, kine mixi ma goroxo naxan noma V8 sereda suye ala xana fima. Amina ya rabbi. Kunu nanan daga. Amina. Ala xana fere fi. Amina ya rabbi. Mais na birin soto manan se kui fo ha bonye sana. Nonde. Bonye sa fa muno ma installer de bokki kui fo hali fende na ubar na gireso nanan fende ko tonya gera. To yege. Tonya ge khairan ga sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. الظلم ظلمات يوم القيامة. يوم القيامة. نعم. أنا قد تونيا كيرن تي في أتويرا لي غنا لغوينكي إنما يغلين همبون أبو ما يني القيامة لغوي فينما دمي دنيا نن كان يبال القيامة لغوي وون كيساما. Amina, amina. خيرا من نقي وون صلى الله عليه عليه وسلم. وسلم. حديث القدسي كوي نغا يا عبادي أنا غما كوني إني نتان ألا وبمبا منتان لدي la siriya sanda muna wontagi barbore ya wontagi. Bon sai ya mu wontagi. Bon sai ya mu wontagi ntana ngbe wora koro num bokh ntana sagwara ntana masu kuy kuy ina mina bo afekana kono na fala mo be haramtu dhulma ala nafsi malgré no ma feniya de wora ala na kina fi sotu samso wala yakhafu uqbaha afeniyera ay tonya ge ay kan kate do Amma ko ma fatiye. Ana ka muga kuma conséquence ya. Maintenant, malgré tout ça, non, on a puissance absolument. Ana khayum billah ta'ala na inni haramtu dhulma ala nafsi. Nafsi. Annumma ala yama numma no ba yama mbar tonya gera ton tan ala gundima. Wa ja'altuhu bainakum Muharram. Mbara findi wo fantagi alo na gamba singo don gara muharraman mbara raton wo fantagi de wo fanka to wo tagi fere ton kinan. Fere haramu. Fere haramu yaqinan. Fala tazala. Fala tadalamu. Wala mo bolo tonya gede. Allahu akbar. Hala ife na ganna wona ma yiraba he raba e limane e carrefour alqiyama logo yawma tubla sarair. Allahu akbar. Ifindi ministre Ka ra. To mai duniya sinde. Naam. Gi duniya sinde. Be e to folon bene wonna won manya kun nde nu be mara hunu wakati konna kuye. Naam. Nan de na to en yaran moto nan fari ne yaran khurunu cortège ni fokora. Nonde. Nan de na to ena logement nan kuye. Naam. Nan de nu na khuro ne nu garde khne to den na kai garde mi fokora. Eh, Sheikh Abdul Jalil. Naam. Aluhum be ifafe bangare na mai ki. Naam. Ka tali bonye sa. Anu mara khare na ka nyon boki ma. Inconvénient na kan na bama. Naam. Ça fait fi na kan fama da bari. Sai na kan yan boye sa tare ya bari ma. Bari ma. Nanan fala fe. Fi to ye gera. Nanan To ye gera. Naam. Sai atanan boye sa nu mara khare tare ya atanan na bari ma. Atanan na bari ma. Wonto bara boye sa no ka tona ya khara wumburu benagi tan bebe muna wonga na bodi hayiren ne me wonga ko nan se fama sabura kai boye sa tugu sa wonyi. Aba wonyi. Aba wonyi. Sabu na kan na rasinge sabu. Na ki to ye ge. Tonya ge. Bur to ye ge. So won finde konyera tagbati ma lagine ka ka hamma ki fanyi. Allahu akbar. Nan fera jibbo ko ni mo na a lagine a six pays limitrophes wonna bilin ke boko senni nanna jibbo ko senni Sierra Leone, Liberia, Côte d'Ivoire, Mali, Sénégal, Guinée Bissau wonni ye nan wonna bilin ke kendon kono jibbo ko birin kirin kirin ma kirin muna gere muso ko den na guerre muna den na ne boy barmini fo lagine kirin pe wonta na na bilin Allahu akbar. Wonna bilin ko boko na kam birin na e birin boy to do ko temolo ko na kay lagine nan man findi ye birin ko ma falamara e ko. Iman na ka sobe ne. Wonga ga hude. Nde sobe be bele e e sobe. bolon sanye bolon. Mashu kurt. Bele ya Mashu kanaki tuli kanaki. Ama gago kifayo. Iyo. Nana tu annabi Nuh alayhi salatu wassalam. Naam. Wonga ga ko fitina yara to ya ga to ami heidi afani he makhaira ya ibadi eno tonyage eno mumini tonyage ba peuple alors la Guinée ka kina kaiki ene tonyage. Fere mu ni ribe. Mange ni he khum mana lo khoy fere duniya bire yi ni hi mange no me mene a ga do ko ko wa eli amu elu ka wo ka ma to ginan ka ve witu fan eh na nan ka banki fan eh na nan ka yi sende fan na ma wutu banki na yi America na ma banki wa mu ye tiki he e won kanu e ka wol fanye ma to ko la won le tiki ne ka findi boy dira won be e ka sere soto algiyama lo ka won kun ma ka fala. Won kun ma fala. Ka kasira kholi won ma. Ka won ka yi fan. Nonde. Ya kawo makame kulun. Nonde. Ya kawo mayi koli Ka kulun. boye sa fi Ya kawo won ma. mafuri kulun. Iyo. Ya kawo makontofili Na kulun. tema won fa Ya ne kawo fan sa to fi won ma. ku won fa bar diana. Na tema hawo se to khimbelira. Won fa bar nyamana de fan diya mane. Nonde. Hana ka fala ka keli won tan sala mami ne bera ko won buru yi. Won na won na gere. kanyi gere. Iyo. Kono hatonya ge boyaye ida amma adh-dhulm hali to ge na ka boyaye bokhi fari alima sonon fa mun no mara lande. Gbomɛ. A gbomai Annabi Nuha alayhi salatu wassalam, ano adi ano amixi na kawandi ti han e tuma me yaxan kate fa loxo na han naba fe nan no ara na han no makini kini Ala naxa yedin duniya birin ma duniya tan naxan birin nana birin naxa madula fo mixi na xannuna Annabi Nuha no amixi foxora kunki kanu na dal sene xima tangexi wotan yana kolondenge moxora mais nin sefa kini kina fe kui won xa gaxu toɲe geno ñondira gina to gi bambarangi singi tama loxo na xey gine nuna an furu xa kike solomanani gi konto fili na niye a furu xone naxa kelara loxo mali ana xa dibari mi xayi mama saji famuna a kerempe xame tagi bira gima bira mana kunyi bira mana kunyi konto fili barfa ye bara din ye tema kine ga ye tema kine tune simma kine ga simma na kine gine kere adi bar tore kui awama a kana xayi mama adi xayi mama abure xayi mama an gabari ana xa bar na xayi mama barba be xayi mama amori na xa yati yifuri sara na fangara birin bara kunyi kata konto fili barafa mais to ye gesa konto fili na xam na wurum tunku afara nyamani di ma jigine di bari kine di yore na yi atanan diyore furu khuli bulum ma yitara diyore bulu bulu ma gine wama yete makina kha yete mana kine diyore nsaga yi bokhi na fansare yeto fato khimbili ana kha diyore tungo ana kha sa akan afurima yeto afurili ana kha diyore tungo asa komma ye kha teto barla hana kha konyili ana kha diyore do kha kunyima yeto akhunyi fanli ana kha diyore itabal kha firingera korema ala ko hatan sa lumai diyore tan tanga kon se faraba ye mu ginelu amu diyore tan fanlu nana to ala kha khira na kha masin ana kha masin deti hadisi kha khira sallah ana ka hala sakini kini manu Annabi Nuha ka mi ke manu alamma na kini kini yigi no ha no ha di manu no ay dore nda kirin ye muslimi Star 21 TV ni re birin tulmati wonna e man kolenge ti wonna wonno wo malondila na ra Sheikh Abdul Jalil Sillan gafini mamara dabondi ana wayen fi wuma amunu namma boyen sa anu mara khare nagan findiri sera nagan sare mu sotoma duniya ma ba fera ala kirin kolon fera se gbata muna sono na kan bodanginara won fama dai dogode o hakato dondoron tidi uma publicité wakati khadangi inshallah uma fangilende plateau maya. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Nga kiri muslimi Star 21 TV ni ki tulmatigi mugura han ya kwasi wonno won man karamo na ra Sheikh Abdul Jalil Silla awayen fe boyen sa anu mara khare wonna ma al amnu wal istiqrar na boyen sa anu mara khare birin nanan fen fe hal dondole nanan fen ma e gi menesa so yilira woni fan nanan fen ma e gi sige te bon wase nanan fen ma e gi sa yilira adame fan nanan fen ma e so ya bange kui. Sheikh Abdul Jalil nanan ya ba fe wombe wo hakato amanka wala ka dai doko. Sheikh Abdul Jalil, na'am. الحمد لله شيخنا. نعم. وأكثر الناس اهتماما بهذا الأمن والاستقرار على وجه الأرض هم العلماء المعتقدون. أولا. الربانيون. أولا. الذين هم على منهج السلف الصافي. الله أكبر. والذين هم ورثة الأنبياء والمرسلين. أو قاكلون جيبون يسا أنهم تاخرا خرا mixi xa hammeri belebele ara duniya mixi birin tagi nanan findi xa lonni layira lonni la fam birin xamara nexe findixi aqidatu lonni layira naki sondoyi xa mara kotina nexe dina l'islam fe kui. A fi ghaira. A fi xera foyin. Yo. Nexe man na Allahu taala kerenbaxaya fe fari wa ala manhaji salafi salih nexe na o may fanye nexe bara dangi nexe na ne fogo saxi. Ne fogo saxi foxora walladina hum warasatu al-anbiya wal mursalin anum nexe findixi nam yombe nun xere ke tongomayira humul ulama. Parce que nem yomme mun walima khala pe boyen sa muna. Non, nam yombe yufa awali singe. Boyen sa. Nam yombe tokil Makka naxa fa Madina alayhi salatu wassalam awali singe al muaqat bayna al ansar wal muhajirin. Boyen sa nan naki. Yo ana se singe basinde quiétude sociale boyen e naxa ma tissu social dugi naxan xiri ko wonbirin na adama ya dugi a xo findi kiren na ana dugi nan ma dege sinden aya ila won xa findi kiren na. Ara koti, ara kota bora a nexe tunuxi anu nexe lexi yuguya Madina ke nu Makka ke ana xa ne bela xa soye boroyi na bara ama sen talira hala ama fafala won bɛ aya xa fax dina l'islam naxan na dina l'islam mun yɛrɛma. Wama boyen sa. Bi khayri amni wal istiqrar. Allahu akbar. Amun yɛrɛma hali boyen samuna hali tamuna xara. Ana kine hawengi ma sen yi tungo walle xayi ma sen fan yi tungo won fama na kulunde ya xa lonni la birin xa tammu noma boyen sa fende boxima har ma rene sa tungo présidence hay sa do chef de quartier bin lonni la mais lon la mo ne xeera et tanan yiki 10 ans presque han ye boyen sa muno règne de la Guinée ko un mois e xayi mandature kui. Allahu akbar. Nan sena niyagi parce que mi na wo makiti fe ni xa lon ni mu gex binye de sinde. Nama, Allahu nama. taala ma birire. Nama, nana na ke fo karamɔgɔ. xa wakiline e xa gilonni le nan makorera العلماء المعتقدون الربانيون الذين هو على منهج السلف في غلم خي نمفين ministre mulama axa ministère xi geli nan de kerema afinda xa conseil la. Manga gulen be ma. Ministre mula axa ministère xi geli lonni la xorima hal xor kiri mixina findi maire ra lamana ni kirin lo fo xorana xam findi ma conseiller principal hami xi findi président tanna wonama tumane 33 préfectures plus les 5 communes de la capitale, ce qui fait 38 communes, na birin kirin kirin ma lamane e xa lonni lal mu'taqiduna safiya nan de kirin kirin ma sugandi birin ya ma 38 personnes nan naki min al ulama ar rabbaniyin ne xi lamma élu présidence auprès du président ne xi luma mangera bilinyi. Ma falama ala na xe xeerane. Xeerana xe mais won tambe e yoxu won ma kelife manga fore tem ha wonde na xaye ki ene ge kanari tide tem na xaye efe bulu lonni li ma tan wusugo lo ma moy xulugo. Yoba yasin karan. Ne han kamara de e xa woyi tagi anu tanan na temu yoro guruma lolla ne woye mena ne tan be ma non, c'est des imams. Non, c'est des imams, non, c'est des chroniqueurs, non, c'est des affaires religieuses e xa yumuna ne ma e won tan findik ne allo ina le fure min abara nyaku yifa wallahi bare fa bagama. Allahu akbar. Mbana kuyi tant que na muraba na sere musu wonni barge findi de be 95% des musulmans na musulmé nan to findi fi awa pourcentage kanyira fo ni xa député xalune na député mu noni ma ne mu élu ma xe ni lamane etongo commune birin kirin kirin ma ni xilum mange setima. Ni ala no fi rasi kulo. Ni ala fi kulo na mem fi kulo na présidence gel na ma Yasin makaran. Yas magara ye mara naga ni xena ala manhaj salaf. Khiyesa no fi gamene fa. Ni xena na miyom me xa kira fo qur'anu sahabatu. Ene ma manhaj Mais des fois il est meki na ministre na directeur ne muna mi kolo. Ye mun ye kolo. Sere won tan gwanyi ne tun lonni la won brama won bore min de ene tun won moy mamu fulan le finno ya simma kharanyi khamara ne ne khiye ba mi khibe ne mara ne ne khalife ne mara fidaw lonni le khamara. Fe bir ne nan yira. Non, itan parce que ne ba mana mfera parce que e kolon ni xe fini lonni la tinse xira ni xe falama ala be fala la xira xafira sallallahu alayhi wa sallam e kolon e nyere ki mu fan e nu ne mu la makira kirongo mi xe xe noma e tan son ni xe tan bra mi fo refini son solare be sonon va nanan findi yasin xaranyera atan siga mana sa munye belebele ti 2 milliards a détourné asa nonni la mi futongo imam mi futongo des imams ratib asa mi futongo ni do age a 2 millions so ne yi atam alko ni khala makanda ka détourné man ko ngilo may ke yana gay atam do na kilimu na woto fanye kuy na lon lara bombo ko tan siga sa 2 millions tongo me buru man ko madu mayani na man findi ma falere buru be buru sabute e buru gere nde dabari tongo buru galima ba na gara bima nasarena na gara galama nasarena ne sena birim ne yagi. Londi la khori na mera. Khori na mera. Londi la khori ndera. Wasama londi la khori tan wasama. Ni woke parce que londi na xe. Idha kunta da qalbin qanu anta wa maliku dunya sawa. Londi la khara lamma yi aqida na yi sende nan kalu qaida nan kalu. Kama qulu anna ar-raziqa huwa Allah. Huwa Allah. Ahmi khifin londi la wasa sura. Inum mikila na kan dunya komande fa hadi ibrahim. Ma fi wasa su. Allah wasa su fi wumma. Ina matu won londi le إما بره وين أنا توم الشيخ صالح حفظه الله وللأمة كوندي نغنتي vendredi passé كانت خطبة قيمة مؤثرة لوني ننورا خطبة ننورا نغن نفن نغن ما فوق ساخي في نفوس الناس نخيسون دون يكون أو نغن لون لي فقرة إنه سيتو وني بين غسيتو ون تنيسين دي إتوفل غالون لي خوي خيب الغسو بوري ونخوي ونغفي كريم فلا بوقي خنون يردي kanari ti maler naga e dum maler naga e bola so bene sore mu gere so mu mu no ba na tamfa kana mi ma tuma finkari mu na tantuma e gabu nde no lutra ba de ebola kam ni bokhira plus que les imams à part les imams imam yahadi na kan ba mosquée khurun vendredi mosquée tambirin ana khuru han 500 personnes to mane au minimum mais na vendredi birin conseil fiqh ne mi kawande mi rasimasi fanyira ne ebola kello ko ebe e na ka abaro nyom few o tukili a alliance de kan walsa fartisi na plus de 4 milliards de nos francs guinéens na masuni imam ni ko kaneta sabiye tungu qur'ani khraz kari raba fe raba ini tallu en marge na raba mboki na gamma tonya ge nara Sheikh Abdul Jalil naam ebola man tuso naam iga wenyi afala fera mu feto imamu yi naam lonni afala na wombara kuya a Guinée nun kame ene ka bele ka ka buiti naam iga Guinée mun kan na abada ta iyo mais e muno ati mara wayira ena ka wahabiya metanna mais ibola toso etinna anda hala boro kamefa e muti boro ka hana kan sa forcer elle m'a produit na bela ka ah pam pam bela ka mo fuka na dine tam donc ira masé non dinara e mo seto lonile donc comme on na wa mfe boyen sa ano mara khare na ma donc han ya kwasi won tulma tigira Sheikh Abdul Jalil. الحمد لله رب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعده وسيكون خلفاء فيكثرون. قالوا يا رسول الله فما تأمرنا إذن؟ قال أوفوا ببيعة الأول فالأول أعطوهم حقهم واسألوا الله الذي لكم فإن الله سائلهم عما استرعاه. متفق عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه. الأخير صلى الله عليه وسلم أنا غي مغفوري نخي دنجي بني إسرائيل دي إخافي يلم ما يفندي خانم يوم مننا. حديثنا يا ننفر ونفاغيرة كلمة السياسة ساسا يسوس ساسه سياسة مغير ينيره كيفان تجيلن كيفان مغير خان كيفان مغير بلغش يبوري يفان إننا ما السياسة فورت فرنسا كو إننا ما politique نلك نمي ما بندي برا ي politique عليه الصلاة والسلام أبر politique مو utiliser أغانا ميوم يا ما سيني كوي نلنا كي مغير غير فلما politique ما دخول ولينا آدي ني أرانغنا كينه نغي ونغم ماتوني نا فندق وما دكو سينو ولا فلا فيرا هرمارا مارا مارا نير سينارا أنفا كيفاني مارا نير سي كيفاني نعم نميوم كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء نميوم نن بني إسرائيل دي تنقا فيرا نير ما فانيرا les juifs إيوه براتو إثنان نميوم نن بني إسرائيل دي les juifs إثنان دي غافير نير مانو أنو أتاني حديث كيرن كوي نميوم ما مسين كيرن دي فكهروا. Ina wuya nan na miyo me na wuya bani Israila de ya majife ya ma. Na hadis tan na fa yukthirun. Na safara ba. E gali bo e gali fa bo yayi. Voilà to nan ke gali bo ga di na miyo me gali be famine tan yama. Parce que ne nan ni kha fi yayi lan yira. Voilà to bil bazi na ga fa yukthirun ay falak ne agama se wumbe ne muna nato na miyo me danga hambi migini khi no ma bokhire nyeredi na findi lonni le nan. Allahu akbar. Parce que lonni le itanan na miyo me ke tungo anu la farq bayna al anbiya fala fi nan fa bani Israil kema nan fa kema ma lonni yus to de to ika dengene na miyo me abada ne man tagiyala ina kan nabe nak bokhire nyere tan lonni kyoki imuno manara ne mi khilu kan tagbele dangi fo mo ko khira na miyo me ne re nyere ara o ne khira ne ga khuru e ira khuru yi na lonni tinsehi dumenyi ke lu lonni le nan. Bon ne non professeur mun nira am fala ke docteur nira master le et licencié ra. Non. Mais ne vi na e tungona kine mbana ku sono na miyomme yo na miyomme ni braden na na alakhira na miyomme na a place tunguma na kirin na banan fera atanan na ta tan fi yela nyira. Alors hawon fa yimna fa tungu wonno mana kan fini ma muna fan sera be naki hawa ma bokhi kan holande woni mbara fala wo konti 95% des musulmans fo hawo bel gasane lonni li nan kon alko boy sa be wonna wo mama ngen wal samane be hala mara fam gbegbe ma namu bari atunya ko kuka ma boro kuka ni fixe ana kida sana kindia ana ka malagine ka sitia sombara yesu ana ka mbaran qakhili ya rafidin kan bima lonni li ni khina wugbili wubel ka suwo bore wala fe kire mana kan bokhi bonye sama. Alors wonna mane masim faydan wali hala tori tarjikhi iyo alamma khasitu wuntane ya fole folera general Lansana Conté ala ya fama amina inda ngima mollima Lansana ka biro nanna ifa so atango ifa so atango iyo general Lansana Conté ni fa bena ka so biro ku wonna kan me taruku fi ko mafurera asoma mollima Lansana nasinge kuma akharan fatira akharan sura ndere fasarin ndere babena ka so ka biro présidentiel. Allahu akbar. Ala ya fama amina ya rabbi. Mihine ge na tu fallan me ge ya khana nan na to ne kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiy nam yam men din bradin na alors general Lansana to kirikna adu ge fanyi na kan fari mi fi yuge bir mukko bima adu ge fanyi de fari itan na kan fa ko to koro ifan gabar no yuge fanyi fo koro al ko no bokhi mara di bokhi mu nyera ma abadan mara nyera ki fanyira hali bokhi lonni la fanyi hali bokhi lonni la fanyi tin sikhi ni ge mu yasim makaran yera ni ge mu yifida wala bayira ni ge mu khiba mayira ya bangbalanyi muna ne kira hawu mu bile ne fokora ye nan Lansana Conté trahi ye nan Sékou Touré trahi ye nan Sékou Ba Konaté madahu itanan manna fa madahu fi haya mi gene ke non di fi khafari ene nan fini mo khurtarira itanan traité ma de toute sorte de toute pièce wahbiya nira yam kukuyi ni madi mo kharangi em fori biya no fori yo mu no mo mode na mi yombe rasulullah sallallahu alaihi wasallam um for kumbima le wombere kira fokora na kan yibo yibo sama wonna fala mane be ce pays a tant souffert yibo yibar toro abar nyenga gbera e ka kini wo mosono e ka die lonni le fam bele ka so présidence yibo ki renyere fe kuy ana mara mumbo sa na kan fenfe mumbo khare na kan fenfe lan najidahu. Allahu akbar. Nga kerinye muslimi Star 21 TV ma kanu laye ni ge birin kolonga tir mugura yi wakati dunke boma wono malonila bilibili nara Sheikh Abdul Jalil Shilla na kan fini imamura dabundi hanya kosi won fafi wo hakato dondoron tidi o ma publicité wakati kadangi. Bisimilahi walhamdulilah wasalatu wasalam ala rasulillahi mujaddada. Ga kiri musulmi Star 21 TV ni birin tulma tixi ya tixi Star 21 TV ra wo makilema na be Sheikh Abdou Jalil Silla na kan findi imamu ra dabondi 1 han ya kosi kote na yira bara ra guru me kote gbo wo mu fama birin ya bade to wo fama na don kalu de semaine na kan fama khalatin wonu yulon la belebele na ra Sheikh Abdou Jalil e won tima bara fu mo min de. Alhamdulillah, wannan hadis na kanko mun nan yonko mun nan manga sahaba tu na meme tubara masbi sallallahu alaihi wasallam ana wa sayakunu khulafa fayukthirun ana ntan place na xeetu handangi nkan biton gbe fama ne kona wuya ne ana kuni sisi walki mu famma. Gilembema. Muna duniya ilo kona kan tan na miyom me place na kaya. Na miyom me ya. Na miyom me ya. Ya fi mi diriger fi mi khima kin khima tin fi ya ratiya ana ka handangi mi fi gbe nan fama ludem place. Nan nake mi khoyi mane na place ma. Ana me mi khuru na kan wal man walkira. Allahu akbar. Sahabatu na fama ta'murna hanara ba temu na kai. Ngona na. Ngo fambalo na wakati. Ngo misira ba. Ngo imu ko ya murma nan sira mo araba ana se fala ana awfu bi bai'ati al-awwal fal awwal. Ana ha min se. Ana ko wobira wa ya rati fokora wo khu suku wala ma fe wa bo khilan fe na kam na lo koy wobiri fokora abo khibar la ma ginan tiri yare to nana singe tiri aw khabara na fokora. Hali itamu. Itan na mutingi wona na mutingi ya mana lo koy wona négligé wona luna wa fanna fala wa seti. Na kan tinga ba na kan mutinga ba asali bin bara la nyira magi. Majorité na kan tungulo na ga ifan ting manana. Il faut ifan kati manana. Ko na fa faka bai ami. Na hinun fa bai amu ne yi ma mi tatun jahiliya ibar fa si kulun tariya mu dunya kulun ne na temu. Bo ko mo lude mange mama. Sahabatu na hadis bata kuye ina ka pe hanara ba temu na kai mi ga na ka mini ngo hakima ngo yarati ngo lallante asima e kan kuma kita fanyira ko ni mukin kini mu kuma e mon ko hake fi ngo nan sira ba mu na temu ana khay e tan hake na kan goma as-sam'u wa ta'a. Wona fi. Wo khusu wo khira me ma lam ya'murukum bi ma'siyati llah e musa wutti ala ta'ala matan fera wo khusu wo khira batu mangena kan khayina mangena kan bena wobirina na ka fama ne wotan gayi fande a fama ne wusu turade na mi ga ya katema alo la gine kina kai ko na majorité musulman ne ra hawun sabari won na hadiye ala taala na wo magiri so ma hawu mu won sabari won mudiye ala mana a ye na kai no mai takan ku masuri bundule aluma won tagi ne sonon fa anu na mi men sallallahu alaihi wa sallam mi hiyo manga ya fin ala rabbul mana kankei hamanga ya fe naka kilon na hanna a na kan yitan ana ntanan findi mai sembera anun duniyar yon yitu wanda kan ka temu ya afiyan gane so furi na kai lege lege bura he he bama yimi kata bitim me yira ne amu findi ma dokarara. Pe mango bama yiri bara bira parce ay bendu ma gbe nan na ha sa bira faga. Parce que mi fi na fala fi lege lege e mu ron bura kai na kan sugude tiri fi lege lege fa sa ba e bama le na ka bo mane yi hina he boy ni woma fi do qur'an fu nor na kan don bidon dera am fini mana rasono nanan nak na won se fala fi wombe won temu ni khiya aba khibu muslim ya tambaki fan wona won meni mane as-sam'u wa ta'a won kama nge khusuku won biri fogora won ma défense won ma défense. Fala mi bena ka sali. Min na fala sinde. E ma fala na ka jakka e ma fala na hiji. E ma sise fala. E ma fala na ka dine ra pratique. Won ne khusuku. Won ne khusuku na ma. Imam Ahmad, imam ahli sunna wal jamaa. Ahmad bin Hanbal. Na'am, rahimahullah. Ana gay won be ami khiye bena wakati na lokoy ina a imam Ahmad e ga ya rabi barala mo ko be e bombo fe barran ya ko mo ma ire ya gi fe barran ya ko mo ma. Itan kuntigi. Itan kuntigi to safe ge na barran ya ko mo ma. Allo imam solu kina ga ya professeur fay khirara fa nana ba su gurbu asa asa siriti nana su ga su gurbu nana nan ya ko tanya mama ina ga imam ko fa ne e ya mur kirin fin kuma e ga ya gi mo ya gi na barlan ko be ngo ka ngo gere su ana ka ade ya kan kete yo ara. Anan tan Imam Ahmad bin Hanbal. A dankantanamma, a motan lexe ana wona ti kanke finkari tananyi, sori tananyi, banki tananyi, halala sa won mali maler na kai mi hini khile mi khala batu ala manhaj salaf al umma na gbigbi bramane faga itam waqti muno mangene ne ga waqti gide ana ka balawi nan nake mbara tongi do woma ahlus sunna wona mi me ka hadis rasabati o ba mi fi mangi ma al khuruj ala al umara bid'atun munkara afindi fene ne nan na kan nokonki o ma aqidatu ahli sunna. Donc Imam Ahmad ibn Hanbal la mutti. Mi ge xamini. Mi ge monabe. Ani xa giri so. Ana o monabe ntanambe. Naam. Wo ala batu. Yo. Ka muna xam fala manaki e tangono ko na ma ana xaraba wotan katti na kira fo gora e xa khone e xana yara findin kirin nan ma. Naamu, donc nana ne ko mai hadisa ta ba wonta na be 95 musulman. Naam. O mai hadisa fala kana wombe awon na kamini mangema. Naam. Ka nanan fala khairan rasul sallam man wallahu Allah shay'an min amri almuslimin واحتجب عن حاجتهم وفقيرهم وضعيفهم احتجب الله دون حاجته يوم القيامة. Ana kamisi. Wonta wonga won sabari won wa mo te xon won woma kira xon won mata no xo araba xala Gine nan fay histoire nan yira duniya bin won fo bare kubutan tongo ena xe faketi xene la Gine ha ñoge fangirara ye faxa na fan na ba won tan ko na fatan ko mi ndera won ma kitimai parce que mulan ka fe kirimma kono na mi rasul sallam hala mi fi kunyira hal imam nira hal sefseter nira hisa kundeli i xa findi mi saxan kum mangera ifi itam fallu sono ni wa khonye wa mana khonko e fukhari wa mana khonko asese bin kala matandira ifati wa khonye ne ka development tagi ala khairan sallallahu alaihi wasallam ala taala ayha atannu aneme no kumana na mange molima alqiyamati mo no won tangi hadisi kulun duniya na kan lokna me na ka a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 ana kan man tunyi wa kanke garma duniya na kan mafera e akasi ma kasi ma ya dange tungo senni ya tungo solo fere wala ka ta mar ba ta na fama si wa huma fa fadl ana na don na ganna boni sembo na kernye Star 21 TV ni re birin ya tiri Star 21 na won fama kilonde bene wo ma wakati barali won fama dal ma kandide wo ma lagine nyama be lagine mange be lagine londile be lagine afure be ala ka hinna lu ibokhima ala ka la paix won ka ma boyen sa anon istiqrar anon sabati wo ma Imam Abdul Jalil wayan kana matu fini ka niya ma boyen sa anun sabati agi bokima abar nandi fala nandi na tonyegera mi mula mega tonyege ti kinere donc nyama mula ma ka mange tonyege mange fa mula ma ka population tonyege bombiringa ga watala yara wo man bol to mane so men na kan fama khal na so men kanyitin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim so men na kan fama wonno Sheikh Abdul Jalil Namara insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. La ilaha.